КӀалъалел ругел гӀолохъабазул нилъеда бихьулеб буго, нилъеца къазарги цӀикӀкӀун буго, гӀемерлъун руго. Гьадинги гурелъул кидаго гьаб букӀараб. Районалда жаниб цо чи, кӀиго чи, чести буссун букӀана, гьаб жо бицине лъалел чагӀазул, диналъул вацал, нилъер лъалагуро чи. КӀиго чи вукӀанатила, ГӀусман ХӀажи цинги, рахӀимагьуллагь, ГӀасим МухӀаммад ругел заман, кӀиго чи тӀокӀаб лъала, дин ругел ашучӀухъ бицине лъабабилев щив вукӀарав, магӀарухъги чӀарав, Шамилалда гьаб жо бицине лъалел гӀадамал. Жакъа балагье, диналъул вацал, цӀикӀкӀун буго куц. Аллагьас нилъее гьазул мутагӀилзаби кколаха кинаниги, Аллагьас гьезул баракатги лъеги, гьезул мунпагӀатги цӀикӀкӀинабиги халкъалъе. МутагӀилзаби кколаха кинаго, бачӀунеб бугеб, тӀаде лъа бачӀунеб бугеб информация балагьеха, диналъул вацал. Щиб заман букӀара, гьеб кӀиго чи, гьеб гьединаб замангиха, гьелде тӀадеги цогидаб мисал бачина, гьадихъа дов ХӀамзатил МухӀаммад бицана, Албахъаса ГӀабдурашидилан чи вукӀун вуха кутакалъ лъикӀав вали. Хъутаналде жиндихъ вачӀанила гъов хадув, жив нужее цо салават босун вилълъанил. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بعدد كل حرف جرى به قلم абураб бугеб гьеб салават босун вилълъанил жив нужехъе. Ва хасуталаса вахъарав, машинаги гьечӀеб дуниялда хъутаналда хӀалтӀулел диналъул вацазухъе вачӀунев вуго гьав, цо салават босун. Ай гъолда хьул хирилъа жинда батараб мехалъха, гъозда бицине. ХӀисабиха, нилъ унашха сайгъат босун, доб босун, салават босун вилълъанила жив духъила абун, нужехъила вачӀанила, гъоб бицунеб буго гӀадатияб жо гӀадинха. Дица хӀисабана, балагьихъе бихьизе букӀун бугеб заман. Гьеб салаваталъул хиралъи бицине гъувасан кӀиго чиха гъосул гъо босизе вугев чиги гъова, кӀиго чиясда бицине бижун буго гъосул. КӀиго чиясда салаваталъул хиралъи бицине гъуваса вахъарав ГӀабдурашид вачӀунеб заман. Гьеб заман, гьеб къварилъиги бугебха, гьединаб гьиммат, кӀвар муридзабазулги бусурбабазулги бугеб заманха. Ва захӀмалъи бугегӀан гьиммат цӀикӀкӀунеб, чи хӀакъикъав чи, хӀакъикъат загьирлъулеб жо букӀунелъул гьединаб заман букӀана, диналъул вацал. Жакъа щибха нилъер бугеб? Жакъа дилаха бицунеб, кьер-кьераб бугоха вагӀза. Бокьараб тиги темаласан, гӀалайгьиссалам аварагасул гӀумруялъ бокьанин ма, гьесул ахлакъазул бокьанин ма, гьесул суннат бицин бокьанин ма. Аллагьас баракат лъеяв гӀолохъаца бицунеб буго, щибха камун буго, диналъул вацал. Нилъго дагьлъулел руха. Нилъер гӀамал нахърилълъин малъараб боси дагьлъулеб буха. Нилъеца гъоб бицараб вагӀзаялда гӀамал гьабунгутӀи гьеб щиб кколеб? Гьеб кколаха, нилъеца гъоб цӀаларас бицунеб мехалъ, вагӀза гьабулес вагӀза гьабулеб мехалъ, цадахъго цоги бицунеб, гӀаксалда нилъеда цадахъ хӀалтӀулев цоги бугелъул вагӀзачи. ШайтӀан, иблис кинниги ун гьечӀелъул. Долъул вагӀзалда гьелъухъ гӀенеккун кколел руго нилъ. Киналго пишабазулъ гуро, цо-цо пишабазулъ, гьелеб кӀвахӀ, какде рачӀиналъулъ, бусурбабазул цоцадехун бугеб мугӀамалаталъулъ, гьелъулъ нилъ тӀубан къолел руго, диналъул вацал. ТӀубанго нахъе кколел руго, бицунеб, АхӀмад афандияс, къаддасаллагьу сирра, тӀехь хъвана гьеб, тӀамигӀатал берцин гьариялъул хӀакъалъулъ. Нилъ берцинго рукӀине бокьун, амма нилъеда бихьулеб буго гьеб берцинлъулеб гьечӀо. Шагьараздаги, рукӀа-рахъин бусурбабазда данделъараб бакӀалдаги тӀабигӀатал бусурбабазе берцинлъулареб бихьулеб буго нилъеда. ГӀаэблъун магӀна кколаха, гӀамал гьабулеб гьечӀоха бицунеб бугелъул мужалда. Къуръаналда Аллагьас абулеб: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم». Цо аяталда жаниб: «كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير». «كلما ألقي فيها», къиям жужахӀалъул бицунеб Аллагьас абулеб цинги, халат цӀалун тела, доб жужахӀалъул къокъа жанир рехун чи ячӀанщинахъе, «سألهم خزنتها», гъолъул тӀалаб гьабун тараб малаикзабаца гъозда гьикъулила: «ألم يأتكم نذير؟» Нужехъе хӀинкъи кьезе чи гурищ вачӀичӀев? Гьанже жужахӀалъул ккел буго нужин, амма бицине чи гурищ нужехъе вачӀичӀев? Назир, тӀоцебесеб назир, диналъул вацал, нилъер умматалъул назир, баширу назир, рохел бицунеги хӀинкъи кьолеги чиги МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вуха. Амма гьесда къокълъун варахъе, гьебги мубашир гьес бицаралъун буго жо бицунел чагӀи кинабго баширги назирги гьеб рохел бицунеги хӀинкъи кьолеги гӀадамал ккола гьел. Нужехъе чи гурищ вачӀи? Абун гьикъулила гъоз гъозда. قالوا, гъоз абулила: «بلى، قد جاءنا نذير». Гуро, валлагь, вачӀана ха нижехъе назир. «فكذبنا», нижеца гьев гьересиявуна. «وقلنا ما نزل الله من شيء», нижеца абуна Аллагьас гьеб щин жо рещтӀинчӀилан, инкар ккуна жидецайин абулеб буго гъоз. Ва гъоб капурзабаца абулеб буго гъодин. Гъодинги лъидаб ашин нилъеги, диналъул вацал, нилъедаги гъоб абадияб гьечӀониги жужахӀалъул бусурбабиги кколин бугелъул. Гъобги жо букӀинарищ, нилъехъе назир гурищ вачӀи учӀи абун абиларищха?